kuko jewe nimba naratutswe ko ndi gwamenye musumeno nkaca ndavyiyitirira ahubwo nk'amazina kaza wumva nk'umuririmbyi kana kari karashavura ngo wamututse ngo namututse atazi bitutsi wewe uje ngo mutife ngo namusengeye yazime narakwakije no hari umuntu yigeze kumbwira ati uyu mukobwa niwe mu entertainer dufise wa mbere mu Burundi wewe kuri wewe umuntu akwise ikintu kivyaza umusaruro yes abandi baririmbyi bakwiye kukwigira iki none bakwiye kwiga yuko nimba umuntu agututse sivyo ntibica biba ivyo agututse sivyo ahubwo jewe nibaza yuko umuririmbyi yotahura yuko araga kino turimwe mu bisanzwe nimba tuko turakina agakino ufata kari nka film sivyo nimba filme uyikina ukakina uri maraya ushitse muhiruka cuba umwana mwiza udakora ubwo bumaraya biba bifashiki bakwiye gutahura rero bakwiye kunahura nimba nzo gutuka kuri umushenzi nuze cubuye umushenzi nimba nzo kuvuga kuri umwungere namba warigeze kuba uwo mwungere muga ntucumuba yes this is a message kuri mwebwe baririmbyi mudatahura iyo man ntiduguma tuvuga ibintu biri positive imisi yose tuja kuvuga n'amakosa mukora sometimes tukahara sometimes tukaba Hello guys, murameze neza. So my name is Liam Promoter kuri Nick Drip Show. Murameze neza twagomba tubaramutse abantu mwese mudukurikirana muri ku mpande zine z'isi, harabari Europe, Australia, America, mwese turabaramukije cyane. Nizere ko mumeze neza. So my name is Liam Promoter, behind the camera. Misi yose imbere ya kamera haba hari Link Aglene Alu. Ya wa mukobwa wanyu. So katumwakire nkuko vyama abashasha arabidondora abasanzwe namwe musanzwe mu muzi siko none katumwakire kuri bashasha kubaraye baguze amatelefone ni Link Aglene Alu comme d'habitude bisi bafse gwamenye musumeno maso guys murabona ko fresheri zirimo n'umukobwa keye cyane katumwakire mu bwa Nick Drip Show turakwakiriye aru thank you so much nongera ndamutse n'abakunzi ba Nick Drip Show TV ndabaramukije cyane kandi nongera ndababwira ko ndabakunda cyane so nkuko vyama umunsi wewe byari bimeze gute agatoro wa karonse washize ngaha gute kuko nije nagutelefone navuga ati ngo no byabaye ngombwa ko nkwakwanya kubera ko ngiye nyaruka hama ndabikora nyene ndanyaruka agatoro wa karonse agatoro na karonse na hatari kanshi kajya ka application gitoro pass uragakoresha nawe abatagakoresha bahanuye iki nabahanura yuko bogakoresha kubera ko nubundi batagakoresheje bazoguma bagura ku bibuni namba bizoguma biboneka try nke bagire baje ku mabiro iyo bakorera bagire baze barondere bakarondere bakagura so no musi rero nagwamaga gura tuganire byo muri industry 2 urabizi niwe muririmbyi agezweho kuri Link Aglene Alu kuyu mwanya muririmbyi utora rutumvira indirimbo yiwe ni Satbi Jenny Fizo na Fizo agezweho ariko jewe toujours murazi yuko je vraiment kuri Satbi murabizi my brother none ubwo guhengama gufana siguhengama vraiment ni nkuko nayi kuvuga n'ubundi ariko jewe Satbi vraiment nukuri atarakandi uramwemera sinzi ukuntu no bibabwira ko nigihe nazamwe no muga yaragusupporting Satbi supportinze cyane Big Fizo ntigeza gusupporting vugisha ukuri ntigeza supporting usanga atanakuzi kundi kumenya ko karanzi kuko nawe hari byinshi byiwe nigeze kuvuga hariho byinshi navuze byiwiwe kandi tutibagira ko hari no muririmbyi yagombye kugukubita wamuvuze nabi abaririmbyi batahura nabi si n'abaririmbyi gusa abarundi muri rusange baratahura nabi kubera ko hajya iyo utahuye yuko umuntu akuvuze akakuvuga nabi haba harimo beef nta hantu na hamwe twategeza kugera kuko jewe nimba naratutswe ko ndi gwamenye musumeno nkaca ndavyiyitirira ahubwo nk'amazina kaza wumva nk'umuririmbyi kana kari karashavura ngo wamututse ngo namututse atazi bitutsi wewe uje ngo mutife ngo namusengeye yazime narakwakije no hari umuntu yigeze kumbwira ati uyu mukobwa niwe mu entertainer dufise wa mbere mu Burundi wewe kuri wewe umuntu akwise ikintu kivyaza umusaruro yes abandi baririmbyi bakwiye kukwigira iki none
bakwiye kwiga yuko nimba umuntu agututse sivyo ntibica biba ivyo agututse sivyo ahubwo jewe nibaza yuko umuririmbyi yotahura yuko ari agakino turimwo mu bisanzwe nimba tuko turakina agakino ufata kari nka film sivyo nimba filme uyikina ukakina uri maraya ushitse muhira ukacuba umwana mwiza udakora ubwo bumaraya biba bifasha iki bakwiye gutahura rero bakwiye kunahura nimba nzo gutuka kuri umushenzi ntuzocuba uyo mushenzi nimba nza kuvuga kuri umwungere namba warigeze kuba umwungere muga ntucumuba yes this is a message kuri mwebwe baririmbyi mudatahura iyo man ntiduguma tuvuga ibintu biri positive imisi yose tuja kuvuga n'amakosa mukora sometimes tukahara sometimes tukaba impanuro kugira ngo mubitahure kubera ko kino kiganiro tugikoze hari umuntu yatwandikiye aduha ubutumwa tumushikanire baririmbyi hari abaririmbyi batari baseriye ngo twovuga sabaririmbye gusa n'abantu bari mu entertainment ugasanga barakora amakosa barajya amafaranga abantu usanga bariko bariba abantu sometimes basi turabivuze kubera ko trop c'est trop hari umuntu atwandikiye ngaravuga ati ntuzenya ntitishotse kumuvuga uwo muntu ariko twagomba tubicishe tutange impanuro muri rusange aru aba baririmbye umuririmbye ashobora kwizerwa n'umuntu mu diaspora kanaka agakora na projet ikarangira iyo projet atahigeze ni igiki wohanura ni igiki wovuga ku ico kintu mu bisanzwe abo bantu bo muri industry barakunda guhemukira aba diaspora ico kintu narakivuze ko cane barabahemukira gose ku buryo aba diaspora twamaze kubonana mu mitwe mu bisanzwe twabasigiye inkovu okay twabasigiye inkovu ituma kwa kuguma batwizera kwa kutugira confidence bica bitakara confidence yaratakaye ku ba diaspora no kuri twebwe sivyo nta biraka bakiduha nka kera kubera ko abakera nabo barabononye mu mitwe baravuga ko aba diaspora mu diaspora ashaka kurondera mukamukorana idiri ngaha igitangura bikaba biragize bikabira kwamye nta nakimwe babandanye ico kintu kivuga kwiki ico kintu mu bisanzwe abantu bo muri industry barakunda amafaranga babona yuko nimba narimwo amafaranga ureka kuyakunda kandi atari ari amafaranga urayakunda ariko uyakunde mu gihe uyarondera ntuyakunde mu gihe utayarondera canke utayakorera nimba uyakunda yarondera uyakorere apana kuja mu escrow sivyo nimba mu diaspora yarizeye umuntu kanaka wo muri industry sivyo akamurungikira amafaranga akamubwira ngo please ngirira uku jewe tuvuganye ivyunguka gutya sivyo akaca muca inyuma akamubwira ati ego nzobikora akaca akora nk'ibi dufate nk'umujournaliste nka jewe nkaca nkora nka ma emission abiri canke 3 sivyo wampaye ivyunguka byose nta vyama avance wampaye tukaca tuvanako urumva ngaho ntanu deja ngaho arashika inguvu deja nawe hari aba yarondeye amafaranga arushe urumva muga kwa kuntu rero ca tubabaye seriye natwe sivyo tukaca tuja mu gukoresha umuntu amakosa kandi nawe yibaze yuko abari karabivyaza umusaruro abayumva umenga aracitse inguvu izi projet baca baziheba benshi nico catumye n'ama projet menshi nkaya bayabiheba hariho n'undi muntu ambwiye ati twebwe impamvu duhemukira aba diaspora nuko nabo nyene barabatweskuruka hariho mu diaspora ashobora kuguha idiri mukayikorana bikarangira aguheraniye yego sindabihaririye bari nivyo bindi mpora mvuga umuryango umwe atukisha umuryango sivyo nimba uyo mu diaspora yarahemukiye umujournaliste kanaka canke umuririmbyi kanaka nabo bakashaba uyo wundi uwo mujournaliste akajaza kubibwira mu journaliste mugenzi we inkuru iragenda nezami nimba uwo mu diaspora yarahemukiye umuntu wo muri industry sivyo nawe akacaza mu nyuma bakaba barabohemukira sivyo nuko ari bo baba barabitanguye kandi ivyo sino biharira kuko birabaho nibibeho kandi birabaho kandi ku bwinshi ariko je nshaka kubabwira yuko umuntu azi atabazi icari abari gihemo tuko turavuga kwizi reka tutere tudamako izi TV hari nyezo mu Burundi nyinshi niza aba diaspora ariko zose zigenda zihomba canke zugara bivanye nuko abo muri industry
batera babahemukira wewe nk'umuntu rero abimazemo igihe nk'umuntu ariko arabikora ibi bintu bibona gute bigenda gute kugira ngo babahemukire je nibaza yuko ibi bintu mu bisanzwe utibereye kuri tela sivyo canke utaronse umwizigirwa nta muntu n'umwe ibi bintu yabigukorera nk'uko ubishaka ahubwo bisaba wewe wizire kuri tele canke ubishiremwo umuntu wawe wizeye kuko ibi bintu ni ibintu bisaba impwe mu nyinshi timagine na jewe ndi ngaha mu Burundi ngaha aha kwisi yacu aha mu gihugu cacu jewe ndase TV wanje hari igihe nibagira gufungura mbega uwo muntu yo kwibagira gufungura akorera amafaranga ninde babwire slago kugira ngo ikiganiro tugikoze kugira ngo aba diaspora batazi ukuri kwibibera ngaha babimenye ikintu cece no babwira nuko wofata wewe nyene nimba waruguruje TV wawe ukishigira ku rubuga sivyo ukavyikorera nka wewe kuko nimba iyo mpana atayufise fumushira abakozi kuri tela ariko nawe ubuhari none kuko hagizorabe umubosi aratinyitse ikintu gituma abo bakozi barambirwa canke batagira ntibatokurirwa niyo nzara n'igiki ikintu cyo konza aba diaspora amafaranga bayamenamwe umufungo bakabona nuko bashiramwe ingufu tu zo nguvu none niki gituma badashiramwe ingufu sasa ikintu je nibaze ko badashiramwe icatuma badashiramwe ingufu nibaze yuko ari ukutaba serious mu kazi ibintu akazi bakagafata mineneko cyangwa ni kwa kundi umuboss mubwira ate boss burya rero no pro kugira dukore ino nani igende neza turakina miliyoni zingahe oya ico coco nico niyo ndiko ndaja nimba jewe Nick Drip Shop TV sivyo ati hakenewe umuriyoni kugira nkore iki ntayampe jewe kubera ko ari byo nifuje ntangura gushika intege bukebuke ati uyu muntu turi kumwe ntari serious uyu muntu turi kumwe jewe ari karankinisha kwa umva imyidogo kwanze rero hari abayatanga nabo bakabangusha voilà hari abaco bayatanga rero ukaca usanga nawe ahuye n'umwese ko ngaha mu Burundi ico rero nico navuze kugira ngo umenye yuko bomenya gute abantu bazima resa kugira umenye yuko umuntu ari muzima ngaha kuri tele ishikire wewe nyene uhikorera nimba naho uri kurasatira amafaranga hiyo sivyo shiraho umuntu wizeye none babahemukira babizeye rega bakora n'abantu ndakubwira ikintu kimwe Liam Promoter sivyo burya umuntu aguhemukira umuntu ahemuka abasanzwe yohemutse sivyo kandi abasanzwe ari umugambi wo guhemuka niyo mpamvu nakubwiye jewe nimba ushaka yuko tuzokora ivyunguka je ndakunda amafaranga kuko ikintu cyose ndimwo ubu unyeje kinsaba amafaranga ubu jewe no kuvuga biransaba amafaranga ubu jewe no kugira ngire ijwi rijongorotse gute biransaba amafaranga si ikintu cyose jewe ubu kinsaba amafaranga gusaba kugibikise bigusaba kugiki jewe kugira kwanza ngume mfise ijwi rirerire sivyo bisaba yuko ngorora umuhogo sivyo mbega nzogorora umuhogo gute mu gihe jewe ntaronse ivyunguka sivyo nimba ndiko ndagukorera kuri TV wawe sivyo ahubwo jewe ikintu ushaka kuvuga ni iki ni nuko abantu bari serious nimba yaragukoshonye mureke korana n'abari serious sinyisha amakontra abantu bari serious reka gusinyisha abantu batazi ivyo barimwe mu bisanzwe sivyo hariho n'aba diaspora bashobora kuinvestisha amafaranga mu baririmbyi bavuga ati je umuntu ndirimbye ngo ndamufate ndamufashe ama mei bazombera umugabo bamwe bavuga ngo bararongorwa cyane tivwa nabo bikarangirwa benshi ibice 80% birangira umuririmbyi amukwevye tubwire umuririmbyi wowe uzi atarakora ico kintu uzi ko yoba yagiye hariye cyangwa atari kumwe n'abazi kuko bibandanye bahibana Arvin Smith yahibanye n'umugore bandi baguma bahibana n'abaganga benshi naco si kintu ko tuzi diaspora y'abakobwa ishobora kuba ikiraterera ikintu mu gikomeye mu muziki ndundi ntimura ko bizava bizana ihungabana mu muziki ndundi mu bisanzwe kugira ihungabana gutera ihungabana ni ibintu biboneka sivyo uko nimba uyu munsi umuhungu adraze umukobwa adraze umuhungu kugira ngo amusinyishe kontra kugira aca mu profitiramwe ngo bakundane nibaza yuko ari ikintu gikomeye cyane kuko nimba bazohebana uwo muhungu yizeye yuko ayo mafaranga rero iyo mukobwa uwo muhungu nta terambere azoba gifise sivyo nta terambere azobona rya cane natikorera nawe ivyiwe ahubwo jewe ngirigwe ko mpanura kuko ndazi ntibaca banabiheba naho mpanura ahubwo nimba uronse yo mu diaspora akazi aje akagira akagusukamwe amafaranga iyo mitahe sivyo
yiprofite yeah yiprofite ku buryo umwanya n'umwanya ashobora kugenda nawe ugasigara mu by'iwawe kugira ntuzuhombe hajya ahantu wari ugeze utazoca uzima sindabatumye kuyiba ariko yiprofite umusabe umugambi mwokora none kubereka abaririmbyi iyo muririmbyi amaze kugira acazima amaze kuronka umugore wo mu diaspora kubereka acazima zibari zo ndoto ziwe umugabo amaze kuronka umuririmbyi arose umugore wo mu diaspora ko acazima ni kubera abari zo ndoto ziwe ya mu bisanzwe je nibaza yuko ni ya hit ibesha sivyo kanata yabafise hinga gato mu bisanzwe ababonye amafaranga atari bwabone sivyo umugore yaragiye hari yarasatsiriye amafaranga nawe umuhungu arabonye amafaranga ati umugore wanje afite amafaranga nkaye ibyo ambwira byose ndabiheba umva aca bakwanza aca banza kwanza kuba concentre kwanza naye amahera y'umugore aho kubandanya kwanza imigambi kugira akore amaproje menshi y'indirimbo akore nk'amarubumu menshi ashire ngaho onye kugira ngo naho yogenda zuguma posting aposta asohora mugabo aca bajujuta bakamera nk'ibi sinzi ukungene no bivuga ya kandi turabaza kubona ko umuririmbyi kenshi azamuwe n'umugore biba byoroshe kwazima ya cyane none kumugendera ku mategeko y'umugore gutanga akarero ngaka abantu benshi abaririmbyi benshi bazamuwe no baririmbyi bishinza amahera y'amaririmbyi bishinza amahera y'abakobwa birangira bazimye ya ni benshi cyane nake kajambo babwira ikintu cyo no babwira ati nimba ukiri kumwe kwanza n'uwo mugore wawe nimba mutaravana subira mu muziki tu profita ayo mafaranga wewe mufate nka marayika Imana yakurungikiye kugira ngo ukore umuziki sivyo nuce jeba ngo nukubera ko nguronse ngo umuntu w'amafaranga niyo nayo ko ndarondera ahubwo reka ndanabihebe bro uriko uriyicira carrière uze kwifuza kugaruka bitagikunda uze kwifuza gusubira kuri gwagwego wari ugeze ko canke wari kurashaka kujako byaraheze bitagikunda bitagishoboka ahubwo wowe ikintu no gusaba profita ubandanye sohora umuziki kubera ko nutasohora umuziki umwanya n'umwanya les amis umudiaspora w'umukobwa si umukobwa wo kwizera cyane kuko umukoreye akanyanga gato gusa mwamuvanye abakobwa turazinanye mwamuvanye kandi uvanye nawe aca twara ya mitahe yiwe ubuzimye none abigusigamwo gute abigusigamwo kubera iki nibi buri naho yo gusigira ikintu yo gusigira intebe n'igitanda n'amashuka urumva nataba yashike muri maison de passage dufate ntaco ivyo arabigusigiye mugabo nimba hari aga projet erega problème abahungu biki gihe ama projet menshi bakorana n'abakobwa b'aba diaspora baca bashaka mbone yuko ndi ukundu bro hani mu muji ubwenge je sindabatumye kwibaca nkiki ariko jewe ndiko ndabasaba yuko mwoca ubwenge mu bintu byose muba murimo mufate nka marayika Imana ibikurungikiye muvyazemo umusaruro kandi umuririmbyi abafise akantu ko kugara babona ko ari we fresh atoganurwa n'umugore ariko hari abatekereza bien sûr hari abatekereza tubwire umuririmbyi bateze imisi umuririmbyi yatekereje kubera umugore mu diaspora uramuzi oya ni benshi ndamuzi ariko nawe mvuga ariho ego so nibaza ko impanuro twatanze bazumvise guys muratara kandi barazumvise mube serious yego mube serious no kuvuga ko ibiganiro bica nga byinshi bimwe birimo impanuro biratuma muryoherwa mutwenga abantu muhenda ba diaspora mugatuma ba diaspora batatwizera mugatuma ba diaspora batadutamwe imitahe muhindure siko none kajambo kamwe kuri bagatoya gusa kubaririmbye kuri abo ku bantu bose bari muri entertainment nuko nyene no bandanye ndababwira ati cubwenge mu byo murimo bivyazemwe umusaruro nimba uronse umugabo w'amafaranga wari umuririmbyi kazi nimba uronse umugore w'amafaranga wari umuririmbyi nibaze yuko bivyazemwe umusaruro wo mufata nka marayika kuko burya nta kibera ubusa sivyo nta kintu na kimwe kigemerwa gukora ibya gusabye uremerwa gukora icyo gusabye ariko wewe kubera ko uba ufise aho ushaka gushika ariko abagabo ngo uba ufise yuri ariko abagabo ngo ntibemera amategeko y'abagore
ya urazi ndakubwire ahubwo nuko abakobwa batazi strategy babivugamwe batazi ubuhinga babivugamwe hari ahantu uvugira imigambi yiwawe kandi gakunda yeah. So guys turabashimiye cyane yes abakunzi ba Nick Drip Show mwe mwariko muradukurikirana kuri micro ya Liam Promoter yes mutumire ari Link Arlene Alou comme d'habitude Miss Marcel gwamenye so guys nibaza ko mumukunda cyane abandanya bahasho aho muri hose mubandanya mugira partage share mu likinga mu comment so iyo mugize ama partage bituma bagenzi banyu babona ivyo tubaha buri munsi yes turabashimiye cyane twengeye dushimira TV ya Nick Drip Show yeah ndabakunda cyane dushimira no mukire Emery Nick yes yeah so ciao ciao